Хакас чире Сибирдега аручалыкчыларына пазок чепалды. Амды писте МЧС-тан Сибирдега федеральный округтан марирче. Пастапанда улуглорла арлазыры керек болган. Чесонан аны алгыдып, 14-18 жастык ол кыздарына керепскенер. Пазы пумарыгларда бүлі өрт өзіржіңдерінің көстігілі ғустыныстары арлызырға чарадып сханар. Ол сұлтығының Сибирдегі федеральный округті чибіргіжі команда чыл спарған. Брай түрсіз көчағын кізі. Оларның арызында спортсменерді асқынақ неместер. Суен стадионда алжыларыны Хакасияның правительстві пазы Виктор Зимин позы одырлып, пөзік чедігілерге чедірге алған. Иди үскінге көрілген спорт программызында өрт өзіржің паза чоны Хорқыстан арычылыжың марығылар болғанар. Улығыларының четеріні пөліп, командаларыны ағыбындағы локомотив паза Соян стадионырже чарыпсханар. Анзы пөлтістігі темір чолжыларының стадионында арычылық керенің айғыз шытын тергілер көрт парғанар. Пуыңдайның арычылық жылар 9 час ертінік көп қадылық тұрыларзар пасқысша сығырынже көсінізі пастанар. Сюренге ситик марғылар нештерге хайгайник. Чёрт чолға полғана командадан прергізі сұқ тұрғын. Че пасқысшы, үз қадылығы тұрызыр чапчан пағырға ойлы тоқыс немес. Мұнда үнітін үгіреді керектілче. Анаңар локомотив стадионды көсініз хаттығы барғын. Соен стадионында чылысқан четір улығылардың халбас қоқ күстін гөнер. Мұнда өрт өзіржіңдерінің эстафетызынжа, паза сидік чоларыны ештерінжа марғылар болғанар. Эстафетыны пілчеткін командалар пастағы паза халғынжа чартыға ин күстігілеріні тұрғызырғы күстінчелер. Пастағылары табырық чүгіріп, түн азыры сегір біздерге керектер. Халғынжыларына өрт өзіржің терігінің ұрты тұзылынып, чалыны табырық өзірі біздерге бөгін тұрғызылған. Марық арылысшызы Данил Баргияковтың көрізінің Хакасиядағы спортсменер шақсы пастып, соны екі алжас едіп скенер. Бұсықтығының Забайкальский крайға көміс жетпен барға біз. Алжасты түзеді біздерге оңдай амда бар. Марығылар үстің писюлғы тері ұзырлычалар. МЧС-тың Сибирдегі федеральный округтың мәрі тізің пістің республикада екінші хати іштірілче. 2009 жылды біз алжыларыны педек отырлырға күстінгі біз. Паза мұндық ұлық марығылар орында ғарышылық жыларға ұстарын бектерге чақсы оңдай берче.